Setiap Nabi menganjurkan, kalau ada yang diperintahkan Nabi, berarti di situ ada jaminan. Sekali lagi saya katakan, magi nasuroki Nabitta mabbere jama ki masigi, tuli mallalang lo masigi, nasaba a'addallah. Pada saat kita berjalan, nuzulahu fil jannah, bangungekki Puang Allah Ta'ala seddi bola ilaleng lengkap dengan makanan. Nasuro siki Nabitta baca iyaro akorangnge karena jaminan paling besar. Tidak mungkin Nabi memerintahkan, tidak mungkin nasuroki Puang Allah Ta'ala mappatuntu paddissengeng, itu sudah dijamin. Kan makanya itu Nabi mengatakan, "Yajilul Quran." Aja lalo tapalambai esso-essota narekko de'na pura ibaca iyaro akorang. Karena kenapa? Ternyata Nabi mengatakan yaumul qiyamah, ternyata di hari kemudian, iyaro matu ri esso ri monri, Iya ko magalaki baca iyaro akorangnge, contoh ini ko magalaki baca surah Al-Ikhlas, ternyata itu surah Al-Ikhlas nanti karrajuli syahid, dia datang. Engka matu mallalang, mallalang, mallalang ri siagae egana matu rupa tau ri esso ri monri. Ko magala muki baca iyaro akorangnge karrajuli syahid, engka matu iyaro baca koratta tuli mallalang, mallalang, dia datang bagaikan bulan purnama, mapute taunna. Jiko naruntuki matu, natanaiki te, mabbicara akorangnge iya. Natanaiki nakai, "Wahai fulan bin fulan, anu binti anu, hal tarifni, apakah kamu mengenal saya?" Semua manusia mengatakan nanti di hari kemudian, faqala la, saya tidak mengenalmu, niga kutu. Iwettutta tuo ri padang kalawa de nengka wita ko, magi naukku mani ko wita he. Nah, itu Al-Quran itu menjawab semasa hidupmu di muka bumi, itu matamu sudah merah, sudah mengantuk, mitti ni we matamu, tapi depa mupaja tuli baca ka. Makkokoi iya patapaja massara, battupo babanna dahalal jannah, ipatama pako suruga, nappa kapaja matu tuli maccio, coba bayangkan. Maka Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وليتمم مكارم الأخلاق وتكميل بمحامد الصفا. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات العبد تلقى روحه أرواح المؤمن، فلهم أشد فرحا به من أحدكم بغائبه، انظروا صاحبكم يستريح. قال أيضا: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, tusukkuru mappoji tenrigangka ki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pammasena nennia akkamasena natoparangdangka sitarupai lalenna iyawe onrongnge. Tentu de gaga pada riakkattai, de to gaga pada isappa sangadinna riona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salawat to mapatutta simata ripattujui ke ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi kaminang paccappurengnge nautusu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na wanua lino, napancajiwi petunjuk fid dunya wal akhirah. Pamarigina to pada engka pada mulle mittei dua tellu ampe-ampena, napada ilolongeng asalamakengnge ri wanua lino, lebbi-lebbi paha alabangnge metti ri ahera, insya Allah. Siji selleng malebbikeng ke hadere, naiya tomatoa malebbikeng ke hadere. Nakkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." 114 surah ilalang akorang. 30 juz. Pendapat yang paling kuat mengatakan 6666 ayat ilalang akorang. Degaga siddi ayat paui makkeda tungka-tungka to malasae matei, degaga. De to gaga ayat ilalang akorangnge paui makkeda tungka-tungka tomatoae matei, degaga. Tapi napaumi Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Jaji makkedami Puang Allah Ta'ala, tungka-tungka makkinyawa musti narasakangngi riasengnge amate. Iyanaro saba'na to panrita ogita makkeda, iyatu amatiyengnge de'na mappiniga, tapi amatiyengnge mappinigi. Yasengnge mappinigi, nigi-nigi, jioroni makkunrai malasa magala. Fa iza jaa ajaluhum, narekko poleni ajjalengnge, de'ki gaga mulle pamajui, de'toki gaga mulle pasorongi, mau mani asimanne mo. Makanya ada suatu riwayat, ini riwayat bagus sekali. Ini adalah tamparan manis bagi orang yang beriman. Iko tasengngi aleta mateppe, coba simak baik-baik ini riwayat. Engka anakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riasengnge Fatimah. Jaji wettunna mati iyaro anakna Nabitta, engka siddi sahabat riasengnge Abu Zar. Jaji iyaro pangulutta Abu Zar sebelum dia letakkan di bawah, makkedai pangulutta Abu Zar, napongngi iyaro tanae makkeda, "Atadri manillati ji'na biha ilaika?" Apakah kamu tahu orang yang saya bawa? Iyaro wettunna mati anakna Nabitta, iyaro pangulutta Abu Zar sebelum diletakkan, napongngi yolo iyaro tanae. "Atadri manillati ji'na biha ilaika?" Apakah kamu tahu orang yang saya bawa? Bicara ogina iyaro, musseng muga iya to meloe kulemme'e. Hazihi Fatimatuz Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iya to kubawae anak toriporiona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomoro dua, wa zaujatu Aliyin al-Murtada karramallahu wajha, bainena sahaba'na Nabitta pangulutta Ali karramallahu wajha. Dan yang ketiga, wa ummuhu, indo'na Hasan siba Husain. Jadi ero tellu napong. Ternyata de nasiaga ittana pura napau iyaro ade pangulutta Abu Zar. Itu tiba-tiba ada suara dari bawah, kasadda pole yawa. Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dan Imam Al-Qurtubi mengatakan bahwa suara yang keluar dari bawah, iyaro saddae pole yawa, ternyata itu tanah berbicara. Coba bayangkan. Jadi ini tanah yang selama ini kita injak, tuli yaccekkengi ya tanah, bahkan kita ludahi ini tanah. Setiap hari kita kencingi, bahkan ijambangi iyaro tanah. Ternyata pada hakikatnya iyaro tanah selalu dia berteriak. Itu di dalam hadis qudsi itu dikatakan bahwa sebelum matahari itu terbit, jiko bajai salasai. Riolo de'pa namompo iyatu matanna iyaro essoe ko baje, gore iyaro tanae nakkeda, "Ya bana Adam, eh, ana appona Adam." Idi manenna iya nagorai. "Ya bana Adam, eh, ana appona Adam. Malolo matoa orane makkunrai gayatukal maut. Puncak tujuanmu hidup di muka bumi ini adalah kematian. Fa'amal amalahu, aja lalo mupalabai essona salasai. Narekko de'na pura fa'amal amalahu, narekko de'na pura itombo-tomboi amala madecengte." Tanai iyaro gora tanai. Waja ko arabai namubasi sebelum muncul itu mata tuli nagoraiki iyatu. Dan yang kedua itu tanah berbicara, napuangi pangulutta Abu Zar. Tadi saya katakan bahwa riolo de'pa napalennai, makkedai pangulutta, "Musse moga iya to kubawa? Hazihi Fatimatu, anakna tu Nabitta. Wa zaujatu Aliyin, bainena sahabat. Wa ummuhu, indukna Hasan sibawa Husain." Tiba-tiba itu tanah itu napuangi pangulutta Abu Zar, nakkeda, "Ya Aba Zar, eh Abu Zar. Laisa li maudi'u hasabi wala nasabi." Saya ini adalah tempat, bukan tempat orang yang dibangga-banggakan. Bicara ogi'na iyaro, "Laisa li maudi'u hasabi wala nasabi." Aja na namupaui makkeda niga punna ambo, niga punna indo, niga punna lakkai. Nakkeda iyaro tanae, "Wala yanju minni." Siapapun di antara kalian, tau engka onrona, tau sogi, tau kasiasi, engka najujung, de'ga najujung. Siapapun di antara kalian yang selalu berjalan di punggung saya, naseng tanah. Tenigi-nigi ko tu yase tuli sere, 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 wala yanju minni. Deko gaga salama matu ilalang okko sangadinna ingkana solihan. To makanjae amala madecenna, coba wayang. Janganlah di antara kita ini selalu mengatakan, "Yanu mate." Biasa ko to engka onrona, bu, sipulungngi tau. Mega tau pole takkappui tau. Biasa ki makkeda, "Yanu mate." Aja na tapaui yanu mate. Karo tanai, "Wala yanju minni," siapapun di antara kalian. Degaga salama sangadinna ingkana salihan. To makanjai amala madecenna, coba. Makanya sebaik-baik amal Nabi mengatakan, "Man shalla shalawatil khamsi ma'al jama'atu falahu khamsatu asya." Jadi gini kita magala mabbere jama ki masigi na mati mati iyatu tau. Kede Nabitta, "Al jannata bila hisabin." Ipatamaki suruga tanpa melalui yang namanya hisab. Coba bayangkan. Bahkan di lain hadis dikatakan, to magalae mabbere jama, "Yu'ta kitabahu biyaminihi." Ipatarimayakki matu kitta amalata biyaminihi, nasaba lima atautta. Bahkan ada hadis yang mengatakan bahwa, "Man ghada ilal masjidi waraha." Nigi-nigi orane makkunrai tuli mallalang, mallalang, mallalang lo masigi. Nakkeda Nabitta, "A'addallah." Iyanaro yonna ro. Iwettutta mallalang lo mabbere jama, nappaki mallalang lo masigi, makkedani Nabitta, "A'addallah." Iyaro Puang Allah Ta'ala nuzulahu fil jannah, nabangungakki seddi bola ilaleng suruga, lengka'ni siba pakkanreang te. Sekarang pertanyaan, pole manammuki mabbere jama, Ibu? Ai. Pole, pole. Apa de' mulo, ai. Padahal ini adalah bekal bokong, ya, bokong. Makanya riwayat yang kedua, perhatikan. Engka sahabatna Nabitta riasengnge Utsman bin Affan. Jadi, iya sahabatna Nabi, siaga egana sahabatna Nabitta, satu sahabat yang paling sering menangis itu Utsman bin Affan. Setiap dia melihat kuburan, asal mitai kuburu iya sahabatna Nabitta, selalu dia menangis. Di dalam kitab At-Tazkirah itu dikatakan bahwa onro tauna iyaro pangulutta Utsman bin Affan ko mitai kuburu, kalau dia berjalan itu punggungnya itu selalu bergetar. Aji ko pura mita kuburu tuli tenre ro lakka'na monri coba. Makanya itu ada lelaki natanai iyaro. "Ya Utsman, eh Utsman, ada apa dengan kuburan?" Padahal biasa nacurita Nabitta atuo-tuongengnge dakhalal jannah, ilalang suruga. Magi na de' nengka muterri. Biasa pa nacurita Nabitta atuo-tuongengnge ilalang dakhalan nar, ilalang neraka, padahal kehidupan di sana jauh lebih menakutkan, bahkan jauh lebih mengerikan. Kenapa kamu tidak menangis? Saking cerdasnya ini sahabat, napongi iyaro lapong oroane nakkeda, "Untuk apa kita menangis? Aga iya latterri ko nacurita Nabitta suruga? Iya tu ko ilalang naki suruga mannessai manyameng tau, aga pi alatterri na manyameng ni tau?" Nakkeda lapong oroane, "Magi pale ko nacurita Nabitta atuo-tuongengnge ilalang dakhalan nar? Padahal kehidupan di neraka itu jauh lebih menakutkan." Makkeda si pangulutta Utsman bin Affan, saking cerdasnya ini sahabat, dia mengatakan, "Aga iya latterri ko nacurita Nabitta atuo-tuongengnge ilalang neraka, na itu ko ilalakki neraka na mega muki sibawa, aga iya latterri?" Jaji makkeda iya lapong oroane, "Magi pale ko mitaki kiburu kamu selalu menangis. Bahkan setiap kamu berjalan, kau punya punggung itu bergetar," tuli tenre lelena pangulutta Utsman bin Affan. Iko pura mita kiburu, ada apa dengan kuburan? Perhatikan. Gara-gara natuli terri pangulutta Utsman bin Affan setiap dia melihat kuburan, karena Nabi pernah mengatakan bahwa al-qabru awwalu manzilin manazilil akhirah. Iyatu kiburu'e pammulangngi pole ri atuo-tuongengnge ri wanua ahera. Coba bayangkan. Cide tu namate tomatoatta almarhum, bau, lette onrongngi. Dia cuma pindah tempat. Itu orang Bugis, orang tua dulu pernah mengatakan bahwa janganlah kalian terlalu takut menghadapi yang namanya kematian. Aja na tamitau mate. Pa makkeda tomatoatta, iyatu amateyangnge attekka-tekkangemmi. Agi yasengnge attekka-tekkangeng, semua manusia yang ada di bawah kolong, bahkan yang ada di luar sana, di mana pun dia berada, semua manusia pernah berada di satu alam yang namanya alam arwah. Pole manekki tu okkoro. Iyapa tu naisalai alam arwah ketika kandungan seorang ibu berumur 120 hari. 120 hari, Ibu, berapa bulan kira-kira? Pataite limakku menre kamar. 4? Bu, mammulani tu tapahang, amateyengnge attekka-tekkangemmi te. Makanya Imam Al-Qurtubi mengatakan bahwa ini jalan yang ditempuh almarhum satu perjalanan yang cukup jauh. Bela pa ye kampongnge menalau almarhum. Ulama ini mengatakan ada 15 kampung, Bapak Ibu. Engka 15 kampung musti yola iyaro 15 e, nainappa lattu te antara surga yarega neraka te. Posisi kita ini sekarang sudah ada di alam syahadah, engkani ri lino makkokkoe. Jadi idi makkokkoe de tu paja tuli tekka, tekka, tekka. Ulama sekarang itu mengatakan kita ini adalah barang kiriman. Jaji idi makkokkoe de to paja tuli kiringi, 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 kiring. Iyapa matu napaja te kiring, lettu pi te suruga. Pada idi ibu, magalae macCOD, iko to malli barang pole Surabaya, Surabaya kiring Makassar. Makassar turun di Pare, Pare turun di Pinrang, di Pinrang ibawa lo Padakkalawang. Oke? Seperti itulah posisi kita sekarang. Kita ini adalah barang kiriman. Kita dari alam arwah, kita dikirim masuk di alam arham, buah-buahna lapong indo. Pole manakki tu okkoro poleki. Dari kita alam arham, kita dikirim keluar sekarang di alam syahadah. Perhatikan almarhum sekarang dari alam syahadah pole lino. Sekarang dia dikirim, malam ketiga sekarang dia sudah sampai di alam barzah. Jadi posisi almarhum sekarang sudah ada di alam barzah, berarti nappai tallu kampong nasalai. Kau pa 12 kampong musti nolai iyaro. Sementara kita sekarang ini engka mopi ri wanua lino, nappai dua kampong isalai, alam arwah dengan alam arham. Wa akhiru manzilin manazilid dunya, na iyaro kiburu'e paccappurenni pole ri atuo-tuongengnge ri wanua lino. Makanya lanjutan hadis mengatakan, "Fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru." Nigi-nigi tau nasalama ilaleng kiburu, namakanja iyaro sempajangnge, salama nuntu matterru-terru. Dena tu gaga sussa moloi. Tapi kokko ki lino, nato manyamakko bajai, tajangi sangadimu masessa. Siselle tu, siselle. Fa in naja minhu fama ba'dahu, tapi ko ilalengki kiburu'e, namakanja sempajang, salama nuntu matterru-terru. Wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu. Tapi ko ilalengki kiburu'e, naparessa iyaro sempajang, namajai iyaro sempajang, oh, manrasa-rasa nuntu matterru, dena tu ganyamang meruntu itu. Makanya itu ada ulama yang mengatakan bahwa cukuplah amalan sholat mewakili amalan yang lain. Siko engka to ri Padakkalawa magala mabbere jama, musti magala massidakka iya tu tau. Magala mabbere jama, musti magala mangaji. Tapi ko engka tau ri Padakkalawa magala mi massidakka, massidakka, belum tentu magala massempajang. Kayak sekali lagi saya katakan, sebelum kita pulang ini, ini jalan yang kita mau tempuh satu perjalanan yang cukup jauh. Selalu saya katakan, saya ini punya ayah, engka iya bapakku, 18-ni taung matena, sampai ini malam engkapi tuli mallalang, mallalang, bela pa iyaro kampong. Saya punya mama 6 bulan, sekarang dia sudah pulang, sampai ini malam engkapi tuli mallalang, bela pa iyaro kampong. Magani kira-kira idi to Padakkalawa. Ko to menre Juppandang, na dua kompe mi putu i bokong. Wai. Nappaki lettu Bili-Bili. Cappu iya tu bokong, sementara almarhum sekarang ini sininna amala sempajanna, baca Quranna, passidakkana di malam ketiga sekarang ini, semua bekalnya itu dibuka. Magi nabukkai, nasaba neme napake mallalang. Jalan yang ditempuh almarhum ini adalah jalan yang asing. De'paga to Pinrang pura mola iya laleng. Magaga iya lalengnge nola almarhum, de'pagaga. Oh, lalengnge nola almarhum nafsi-nafsi. Calileta lao. Iya ko to menre Juppandang nacappu burasae, engka bali otota, bali kaderata. Ku panre-panre ko aji ah. Tapi almarhum sekarang lelena tu jokkai se. Makanya sekali lagi saya katakan, kita hidup di muka bumi ini jangan pernah untuk bermain-main. Karena kenapa jalan yang kita tempuh ini satu perjalanan yang cukup jauh. Oh, de napa kampung. Makanya bekal yang paling pertama, talai adanna pangulutta Umar bin Khattab, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu," rekeng memang ni alemu makkokkoe riolo de'pa narekengi Puang. Makanya itu Umar bin Khattab, setiap dia selesai sholat maghrib, iya napura massempajang magaribi tu pangulutta Umar bin Khattab, karena dia selalu memakai tongkat. Engka tekkenna iyaro sahabat. Asala purai massempajang magaribi, nalai iyaro tekkenna, nappa nabampa duai ajena, natanai. "Maza amiltu yaum?" Eh, duai ajeku, tega ko pole tekka lalenna siesso. Itu Umar bin Khattab. Purai natette duai ajena, nabampasi duai limanna, "Maza amiltu yaum?" Aga pura mukarawa? Itulah maknanya hasibu anfusakum, rekeng memang ni alemu riolo de'pa narekengi Puang. Wazinuha qabla an, timbang memang ni alemu riolo de'pa natimbangi Puang. Itu ada yang barusan kita baca. "Al-yauma nahtimu ala afwahihim." Ide, tapala tu. Iya riesso ri monri timue de nana mabbicara. Ajewe mani. Iyanaro nanabampai ajena tega ko pole jokka siesso. Natanai limanna, iya ko de gaga tongka tappunnai, de ga tekketta ka, engka moto kapang. Pasari gamma ri bolata ka. Bampa-bampa ni. Iya na pura niki massempajang magaribi tanai ni. Tega ko pole tekka lalenna siesso. Tania tu timue mabbicara ajewe. Iya ko makkedai timue pole ka masigi, makkedai aje belle ko. Na iya mupatekka lokko tu mabbolo sawi-sawi, contoh mi. Coba. Kayak sekali lagi saya katakan, ini bukan bahan tertawaan, tapi ini adalah bahan renungan. Tanawa-nawai. Perhatikan orang-orang yang ada di sekeliling kita. Iyaro magalae mabbere jamaki masigi yang sering duduk di paling depan. Sekarang perhatikan di mana dia sekarang. Tegani ro lo. Orang yang ada di sekeliling kita, ambota, indota sekarang di mana dia sekarang? Sekarang dia sudah pulang sampai ini malam, de'pi ganrewo, bela pa iyaro kampong. Ai. Pada biasa kitu mangoto, engka bokong ibawa, mabbokong ni tena to mitau mopa. Magani kira-kira ko de menna ka bokong. Sebaik-baik langkah umatku, sikanja-kanjana tekka-tekka ajena umatku, yang paling bagus iya ko bola masigi, bola masigi, bola masigi. Ajana bola, bola rondang. Bola, bola rondang, bola, bola. Ai. Eh? Iro tanai, iya manna ro tanai taingarang nagoraiki ko ele itu jabana ada. Cebengi weddingi tappu tassiddi-siddi asangi makkeda ro tanai contohnya he. Apa I Kadir maccaramai makkeda tanai jabana ada be Kadir. Gayatukal maut, tujuanmu hidup di muka bumi ini adalah kematian. Fa'mal amalahu, aja lalo mupalambai esso-essomu narekko de'na pura mutombo-tomboi. Tambai iyatu amala madecetta. Kan sekali lagi saya kata, iya moro taro makanja. Sekarang ini bulan Muharram, tahun baru Islam. Labe situ sitaung labe si. Ajana iya mutoro sipata makuttue mabbere jama ri taung 1447 Hijriah. Iya suro melo ibawa lo ri taung 1448 Hijriah, de tu ga perubahan gitu. Makanya sebelum saya lanjut, meka mengkalingi jancitta pada melo naki mabbere jama kira-kira. Di, oh, memana ni tama pui maha. Maripi apa kaje leppang okko ai. Iya, mega. Cuma makanya itu saya ini sekarang ini heran nih. Tapi de naripada kalama komi kampung. Bu, mega ibu-ibu di kampungku ya. De nengka niruntu mabbere jama. Tapi pada saat hari raya Idul Adha, yolo pi mabbala sajadah. Mariolo apa tu nonroi ai. Iya tosi ya eloku apa iko tu makuttue. Aja namu mariolo muala manang onroanna to magalai mabbere jama kan. Iya, marimonri-monri no sadena time-timeang. Contohnya. Jadi pada melo naki mabbere jama kira-kira. Eh? Ko alagai sara lo mai ko subuh, macawe itu mulai pole ko. Jadi, tania tia taballei idi mato. Sekarang yang kedua, tadi Tana mengatakan bahwa tujuanmu hidup di muka bumi ini adalah kematian. Fa'amal amalahu, hendaklah di antara kalian tuli tambai, tambai iyaro amala madeceng. Makanya yang kedua, yazilul Quran. Jangan lewatkan hari-hari kita aja tapalaba ibaca assona Salasae, attikka lo ri wenninna Araba, narekko de'na pura ibaca iyaro akorangnge mau mani seddi hurupu. De'ga nakkada Nabitta, nigi-nigi to bacai seddi hurupu ilalang akorang. Makkadai Nabitta asyara hasanah. Lolongengngi appalang 10. Jaji seddi hurupu, 10 appalang. Magani kira-kira ko ibacai sibarisi, di dalam satu baris itu hampir sepakat para ulama mengatakan bahwa di dalam satu baris itu terkadang digunakan sampai 40 huruf. Jaji, ko seddi hurupu na 10, magani ko ibacai sibarisi 40 hurupu. Iyanaro takali ro, 40 ikali 10, siaga kira-kira? Empat? Ati, 400 appalang ilo, magani kira-kira ko ibacai seumpama satu lembar. Satu lembar itu terkadang digunakan sampai 15 baris. Jaji anaro tareke 15 barisi ikali 400, siaga kira-kira? Tarekengngi ah. Aja na alli gabang itu lirekeng, irekeng ah. Itu sampai 6.000. Oke. Makanya itu setiap Nabi menganjurkan, kalau ada yang diperintahkan Nabi, berarti di situ ada jaminan. Sekali lagi saya katakan, magi nasuroki Nabitta mabbere jama ki masigi, tuli mallalang lo masigi, nasaba a'addallah. Pada saat kita berjalan, nuzulahu fil jannah, bangungekki Puang Allah Ta'ala seddi bola ilaleng lengkap dengan makanan. Nasuro siki Nabitta baca iyaro akorangnge karena jaminan paling besar. Makanya ini pesan. Kita yang punya engka wija-wija yappunnai. Aja nanai dipikkiriki maneng iyaro makkeda, "Engkaji anakku, Ustaz. Makkuliah apa nih? Apa ro matu najama ko pura makkuliah?" Mane dipikkiriki wi. Ndak usah. Doktor Aid Al-Qarni itu di dalam kitab La Tahzan, tidak ada waktu untuk bersedih. Ulama ini mengatakan hal yang paling bodoh. Saya ulang kembali. Ulama ini mengatakan hal yang paling bodoh memikirkan sesuatu yang belum pasti. Dan yang kedua, memikirkan masa lalu, memikirkan sesuatu yang pernah terjadi itu adalah hal yang paling bodoh. Jadi aja nani pikkiriki engka anakku aga matu najama. Tidak mungkin Nabi memerintahkan, tidak mungkin nasuroki Puang Allah Ta'ala mappatuntu paddissengeng, itu sudah dijamin. Memikirkan sesuatu yang pernah terjadi itu hal yang paling bodoh. Sama halnya itu. Itu air mata yang sudah menetes di pipi. Ero ko mitti ni wa matai nattappani ri pili'e. Apakah kita mampu mengembalikan air mata kembali ke atas? Tidak, kan? Bayi yang sudah lahir, mampukah kira-kira kita kembalikan ke dalam? Itu tidak. Makanya memikirkan sesuatu yang belum pasti itu adalah hal yang paling bodoh. Lama bawa waktu itu di manawa-nawa, manawa-nawa, nangkaro kurangnge mengi baca itu. Coba bayangkan, makanya itu Nabi mengatakan, "Ya jilul Quran." Aja lalo tapalamba ya esso-essota narekko de'na pura ibaca iyaro Al-Quran, karena kenapa? Ternyata Nabi mengatakan yaumul qiyamah, ternyata di hari kemudian. Iyaro matu ri esso ri monri, iya ko magalaki baca iyaro akorangnge, contoh ini ko magalaki baca surah Al-Ikhlas. Ternyata itu surah Al-Ikhlas nanti karrajuli syahid, dia datang. Engke matu mallalang, mallalang, mallalang ri siagae egana matu rupa tau ri esso ri monri. Ko magalamuki baca iyaro akorangnge karrajuli syahid, engke matu iyaro baca koratta tuli mallalang, mallalang, dia datang bagaikan bulan purnama, mapute taunna. Jiko naruntuki matu natanaiki te, mabbicara akorangnge iya. Natanaiki nakai, "Wahai fulan bin fulan, ya anu binti anu, hal tarifni, apakah kamu mengenal saya?" Semua manusia mengatakan nanti di hari kemudian, faqala la, saya tidak mengenalmu, niga kutu. Iwettu tatuo ri padang kalawa de nengka wita ko, magi nokko mani ko wita he. Nah, itu Al-Quran itu menjawab, semasa hidupmu di muka bumi, itu matamu sudah merah, sudah mengantuk, mitti ni we matamu, tapi depa mupaja tuli baca ka. Makkokoi iya patapaja massara, battupo babanna dahalal jannah, ipatama pako suruga, nappaka paja matu tuli maccio, coba bayangkan. Makanya itu semua waktu, sekali lagi saya katakan, semua waktu untuk membaca Al-Quran itu bagus. Meki mangaji ele, mangaji subuh, mangaji wenni, tangasso, aroeng, bagus. Cuma ada satu ulama mengatakan bahwa iya makanja ko meki mangaji, bacalah pada saat waktu subuh. Jika puraki massumpajang subuh, semua jendela rumah itu buka. Buka iyaro telongeng, buka i pintue, palluangengngi nappaki mangaji. Bukankah Nabi mengatakan di mana ada satu rumah, na engka akorang ibaca okkoro itu malaikat itu berdatangan. Coba bayangkan. Ya, itu ko malaikat mello lisu lo bola itu, itu adalah keberkahan yang dibawa. Ya, coba. Sekali lagi saya kata, jangan lewatkan hari-hari kita tanpa membaca itu Al-Quran. Momeni seddi huruf. Aja napada ilalang ro serena so lembagae. Iya maccarama ka ilalang. Iya to ko pau kada ka tabaca lalo iya Quran baca. Engka bapak-bapak dua sibawa. Kada ustaz maga na kasi iya. Ka iya to ko ilalang ke tarungkuang ka to masalah mega ilalang. Ikkada ero bapak maga na kasi iya, kada ka maga ki. Ikkada ero bapak ai, de aku macca mangaji ustaz. Karena saya tidak mau kecewakan dia. Iko pongnge ro bapak, kakak bapak engka ga hurupu taisseng ilalang akorang. Makkeda iyaro bapak, "Ustaz, dua bawang." Kakak aga na iyaro dua e nakkada nomoro siddi hurupu wa. Jaji makkada ka asyara hasanah, 10 ni tu appalang mulolongengnge. Aga pi iyaro dua e nakkada hurupu la. Jadi makkada sika asyara hasanah. Amo iya mitu dua e mubaca, mupallolisu, mutaro marepe, wala, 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 wala. Manginji itu iya tu malaika e moki appalangi de. Dega na siddi hurupu 10 appalang. Jadi ko mutaro marepe, wala, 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 apa makna dari sini? Sedangkan to de'erangi namacca mangaji, Ibu, makkuraga lolongeng appalang, maga kira-kira bangsanata maccacai mangaji, mau tiap bacai ai. Karo apa ustaz e botting parui. Boleh ka mattasia sere-serena wenni. Saya sampai rumah, kusorongi pintue, ai, dena talaca. Taru kasorongi kamara, ai, de tu natalaca. Cuma taru ka majenne, pura ka majenne, bang, kero beneku tuli mappesse HP. Jaji kuala toi HP ku, kubaca maneng iyaro grup, cappu bacaku, depa napaja. Apa HP nakatenni jadi kukiringeng sisengngi WA makkadaka, "Umi, ayo bobo." Itu pa mega tu tau, tapi tami cawa. Mega tu tau tuli HP mi, HP, HP, boy. Tana tuli mabbaca, mabbaca nangkaro korangnge. Mau tiap baca. Coba. Ini adalah bekal. Iyanaro taingarang. Ketutanai tuli gora ya bana Adam, ya anak pona Adam, oroane makkunrai. Ghayatukal maut, tujuanmu hidup di muka bumi ini adalah kematian. Fa'mal amalahu. Aja lalo mupalambai esso-essomu narekko de napura mutombo-tomboi baca Korang. Iya makanja ko puraki massumpajang, iya mo duai wattu he. Ko puraki massumpajang subuh na magaribi, mulai dari sekarang. Jiko puraki massumpajang subuh, bacai seddi ayat. Iya matu ko pura yassara, iyaro seddie ayat, tambaini sitangnga. Ka makkeda tanae, fa'mal amalahu, tamba-tambai. Jaji baja pura sibaca seddi sitangnga, iyana pura sisubuh, pagannani dua jiji. Ko gannai dua barisi na assarasi, tambaini dua sitangnga. Aga natuli tessibarisi si, ya aja na yatu wala, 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 wala. Ai. Yang kagasi tuli baca lengi aro wala anyo ko itu Pak Ustaz, aja nani baca ko iya banar wala, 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 ai. Ya, ini adalah bahasa sindiran, bahasa hinaya. Makanya sekali lagi, dua nih itu, dua nih. De topa gana malampe. Ini tuh manyameng tudang. Nah, sekarang, nah, yang ketiga, fa'mal amalahu, aja lalo tapalabai esso-essota narekko de'na purai tamba-tambai amala madeceng. Amalan yang ketiga itu yang menyebabkan seseorang selamat di alam kubur. Nabi mengatakan, "Man anfaqa zaujaini fi sabilillah, du'iya min babil jannah." Nigi-nigi naseng tau, iyaro Nabitta pura tudang sibawa sahabat. Wettunna tudang Nabitta sibawa sahabat, attottongi Nabitta, napongngi sahabatna, nakkeda, "Ayu ashabi, sahabat, man anfaqa zaujaini fi sabilillah, du'iya min babil jannah." Nigi-nigi nasengngi wennie melo massidakka dua nyarang. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau melo massidakka dua nyarang. Kenapa Nabi mengatakan kuda di sini? Ternyata itu, kalau kita mau bersedekah, inilah hadis yang menunjukkan bahwa napaui Nabitta, "Man anfaqa zaujaini fi sabilillah," nasaba iyaro wattue meloi Nabitta lo mammusu, mewai kapere, tapi tidak ada yang bisa dikendarai. Makanya kalau kita mau bersedekah, irita iyaro to meloi isidakkai. Kalau dia butuh dengan makanan, maka kasih dia makanan. Kalau dia perlu dengan pakaian, maka kasih dia pakaian. Makanya itu kemarin, 10 Asyura, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mappassagena ilalenna 10 ompona Muharram, maka satu tahun itu rezekinya dimudahkan. Massidakka muki wettunna 10 Muharram? Ai, passero mi kapang. Jadi, ini intinya sekarang, orang tua dulu itu tafaul, massennu-sennuangengngi. Desa kuattiakki malli passero ko 10 Muharram. Biasa toi makkeda, menangka passero, pettawe ka, pasarri ka, mena sangi sarri mana dalle. Ai, intinya sekarang, amo asera losi. Passarri mualli meko sarringi dalle, ko de masompajang de toga dalle. Pole. Tidak Nabitta pau itu magalai mabbere jama ki masigi la yusibuhu fafrun fi dunya, pura de mukasiasi tuo ri wanua lino itu. Makanya itu ada ulama yang mengatakan, ko teaki napappattu-pattu dalleta Puang Allah Ta'ala, aja to mupappattu-pattu sompajang. Itu kuncinya itu. Coba. Man anfaqa zaujaini fi, makanya ini almarhum ada kan anaknya almarhum kan? Ini pesan, kalau ada harta yang ditinggalkan almarhum, tolong dibuatkan amal jariah. Yang paling bagus itu alliki akorang. Tasappani to magalae mangaji ri kampotta. Niatkan itu Al-Quran, Allahumma ausil sawaba ma qara'tuhu ila fulanin. Appalanna iya akorangnge tattappai lo ri almarhum, jaji ko nabacai ko ele'i, lolongeng siappalang. Nabaca si ko essoe, lolongeng siappalang. Nabaca si ko wenni, lolongeng siappalang. Coba. Makanya sekali lagi saya kata kepada keluarga yang ditinggal, hendaklah buatkan ini almarhum amal jariah. Atau meloki massumbang ri masigi, silahkan, apapun itu. Engka seumpama TKTPA sementara dibangun, bantu dia. Nah, cuma ini pesan. Kalau kita mau bersedekah, ko meloki massidakka, perhatikan Abu Darda. Iyaro pangulutta Abu Darda purai mattaneng karoma. Pada saat ditanam itu kurma, engka kallolo, lalo iyaro kallolo, napongi pangulutta Abu Darda nakkeda, "Untuk apa itu kurma kamu tanam?" Bicara ogina iyaro. Nengka je karoma mutaneng, na iyatu karomae ratusan tahun baru berbuah. Namatoano tue. De muanre buana karomamu, namu mate matu. Nah, itu Abu Darda mengatakan, "Kamu keliru." Perhatikan, idi magalai massidakka, coba pakai yang seperti ini. Makanya pangulutta Abu Darda, "Kamu keliru, kamu salah. Ini kurma ini saya tanam, saya sudah niatkan." Saya ulang kembali. Abu Darda mengatakan, "Saya sudah niatkan siapapun yang lewat halal diambil dan saya jadikan sebagai amal jariah saya nanti di hari kemudian." Jiko meloki massidakka, ko engka masigi na to melo massumbang berupa barang, sammeng seumpama sisa, iyaro tapau. Kada uniakangngi massumbang sisa sammeng, saya jadikan sebagai amal jariah saya nanti di hari kemudian. Amo purani naruttu tau iyatu masigi, engkopi iyaro tuli lari-lari appalang. Pak, pura ka natanai tau. Karena Ustaz, maga naiya ka biasa sammeng kusumbang okkoro masigi. Tapi mancaji masalah, iyaro masigi akkaduani naruttungi tau. Jaji engkopi garo sammekku sisae. Nah, kalau kita niatkan seperti ini, saya berniat, mallika sammeng uniakangngi. Patama yokkoro masigi dan saya jadikan sebagai amal jariah saya nanti di hari kemudian. Amo ekke aserani naruttu tete masigi engkopi. Karena kenapa? Itu sumbangan sedekah yang kita kasih masuk tidak dinilai dari tiangnya, pondasinya, tidak dilihat dari bangunannya, tapi dinilai dari innama a'malu binniyat, dinilai dari niat. Kita ini kan magala mattaneng-taneng, ini magala maddara kaniki, rabise, ya memang naro tapau. Kuniakangngi tanengngi kaniki sibawa rabisae. Ya ko mabbuai matu ko lalo yaji apa makalabbang memang limanna. Contoh mi. Ya ko lalo matu yaji apa magala maggattang-maggattang halala ni nala. Dan saya jadikan sebagai amal jariah saya itu talolongan tu talolongan. Makanya sekali lagi, saya pura kana tanai tai kada Ustaz, maga na iya, kaka maga ki, ka pura kana sa mattana pau. Karena sapau kutana, annanni nasataung iyaro pau e, Ustaz, de nangka namabbua berarti de paro gaga palakku. Pa de pagaga naitte taung. Aja na nabuana taingerrang. Iya ko mabbua iya tu pau e napole bosi, nangka yaji apa magala tuli sere-sere nalleppang yawana pau e maccino-cino. Engka tu appala talolongang ite. Jadi aja tapaja mattaneng. Ya memang naro tapau. Ya ko mabbuai saya halalkan dan saya jadikan sebagai amal jariah saya nanti di hari kemudian. Sekarang yang terakhir, pesan yang kedua kepada anaknya almarhum, "Man zara qabra abawaihi." Aja tapaja tuli lo siarai. Iyatu yasengnge massiara kiburu, perhatikan, mena tu paja. Makkedai Nabitta, "Man zara," loki siarai. Aga yasengnge massiara, siara kubur itu ada waktu yang sudah ditentukan. Seumpama setiap hari Senin, assala siningngi losika massiara, losika massiara. Iya apa ini? Iya apa tollau kapa ko? Ide, akkadua metu sitaungnge. De mulo massiara tu lomo celle-celle. Yasengnge massiara itu semakin sering datang. Man zara, loki siarai. Makanya itu kalau kita pergi ziarah kubur, yang paling pertama iyaro ibaca sebelum kita masuk, "Assalamualaikum dara qaumin mu'min wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Iya mana moro kapan tabaca ko me kita mah? Apa tabaca? Assalamualaikum. Ya ahlal ai. Baca kuttu ya tu. Maponco'i, angkana tu ko maponco'i daripada lupa bawa makita. Yang paling bagus itu, "Assalamualaikum dara qaumin mu'min wa inna insyaallahu bikum lahikun." Keselamatan bagi kalian. Ya ko dene macca ki pabbicara, pabbicara ogi ni. Salama ko tu menneng. Wa inna insyaallahu bikum lahikun. Na insyaallah, amo iya matu tamato pada-pada iya tu mula. Itu maknanya itu. Iya ampo idi, mitau sigi. Ai. Coba, itu bagus. Nappa ni ko lattu ni ki okkoro, yang paling bagus itu mangolo lowattakki. Mangolo lo timorang yang paling bagus. Desa ko makkada dena cocok, makkada makkaminang makanja. Ini mani meki mangolo lo timorang, mangolo lowatta terserah. Ah, iya ko pura neki mangolo lowatta, mangolo lo timorang atau mangolo lo lutang atau lo rijang, idi mani. Ah, itu ada empat surah yang bagus kita baca. Pertama surah Al-Fatihah. Tangkalingai? Surah Al-Fatihah. Yang kedua surah Al-Ikhlas. Hafal kan surah Al-Ikhlas? Ah, surah Al-Ikhlas itu tiga kali. Kita lu surah Muawwizatain. Tahu Muawwizatain? Kalau kul a'udzu birabbil falaq? Nah, iya tu. Jadi surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas tiga kali, surah Al-Falaq, surah An-Nas. Jadi ko purai baca iya appa surah, ada doa penutup. Musti baca iya, de nawedding de. Tangkalingai pami napajai. Iyaro baca paccappura makkeda, "Allahumma ausil sawaba ma qara'tuhu ila fulanin." Tapalani? Ipakolingi. Tangkalingai. "Allahumma ausil sawaba ma qara'tuhu ila fulanin." Depa. Pabbicara ogi. Iya tu pale mupakatulu-tulu. Mani takkada memang bungana pabbicara ogi ai. Ipallolisu, ipallolisu na de to na apala. Bicara ogi na iyaro engkalingani. Desa dinna yobbi ka mattasia, yobbi mawappangewang. Bicara ogina, "Allahumma ausil sawaba ma qara'tuhu ila fulanin." Eh, Puang, appalanna baca Fatihaku, surah Al-Ikhlas tiga kali, surah Al-Falaq, surah An-Nas, uniakangi patattappai ila fulanin. Teppui asenna iyaro to mate. Tapahanni, kan? Iya, ko tapahanni, aga pi alat tambai ceramaina tapahanni te. Jadi mudah-mudahan apa yang sempat saya sampaikan, engka itu mabbarakka, nappa nawedding riakkamalekeng. Iya bawang naro taingerrang. Nomoro siddi taro makanja sempajang. Nomoro dua tamba-tambai baca korang. Ya, nomoro dua. Jadi mudah-mudahan apa yang sempat saya sampaikan untuk melengkapi acara, mari kita bersama-sama bermunajah. Tumillo doa ri Puang Allah Ta'ala, mamuaregi sipulung-pulungetta, engka tu nanilai Puang Allah Ta'ala sebagai pakessingi ibadah, makkutoparo alena tomatoatta almarhum Lajasa, yang dampangangi sininna tassalanna, ipaliccu-liccungi appalanna narekko taruttamaki lalenna dahalal jannah, suruga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Ila hadratil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila ruhi almarhum Lajasa. Al-Fatihah. Iya, tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.